Magnesia, Vestige, aro Glass Trading India Private Limited, aro Efazon, Amway, ia gimik director-ko anga salute ka·a, aro bak donggenchimode lucky kamko kal·na joton ka·bo, aro mikkangchi tangdona gita joton ka·bo, education thikse ra·bo, aro sakgipinkoba ra·atbo, aro an·tangbo chu·sokbo, aro gipinkoba chu·sokatbo. Knasonggipa sakantikon da·alni bako changsata ia video-ni bako rimchaksoa, uandaken da·alni bako jerangan an·chi direct selling business-ni gimin sing·engachim, an·tangni uiani gita on·tisa kan·dike direct selling industry-ni gimin na·simang sakantina talatna gita sikenga. Uandaken skanggipa direct selling-ona an·tangni career-ko tarina skang ong·ode, maiko minga direct selling skanggipa ma·sie ra·na joton ka·bo. Mainanoba bang·a mande donga, bang·a chadambe donga, jerangan direct selling business-o bakko ra·enga ba kamko ka·enga, business ka·enga. Indiba bang·a mande donga, jean direct selling-ni gimin name dake ma·sija. Maiko minga direct selling, direct selling-ara maia, direct selling-ara mikkangchi mai ong·na gita sienga, aro mikkangchi mai ong·gen direct selling industry-ara. Uni gimin bang·ade ma·sigipa ong·ja, kali uan jawani gari man·ana, jawani uan tangka bang·e man·ana, gari gift man·engana, iarangko nike mina direct selling-o bak ra·e kali kam ka·mangmangaia. Kali ia chanchianiko done, ia ma·siani ma·mango kamko ka·tokenga. Indiba na·simang sakantina da·alni bako on·tisa kan·dike direct selling-ni gimin, direct selling industry-ni gimin talatna gita joton ka·gen. Maiko minga direct selling? Skanggipana ia direct selling-ni gimin ma·sina gita joton ka·bo. Maiko minga direct selling? Direct selling-ni gimin anga dingtang dake example-ko na·songna on·atgenchimode indake ong·gen jekai. Skangni chasongode an·chingara ian dake daka jekai ATM sokbakuljachim. An·ching tangka chipna ba tangka deposit ka·na gita ba tangka bikotna gita an·chingara bank-chisa re·anga. Indiba da·oni chasongode an·chingona ATM bank sokbaha, ATM sokbaha. Nang·o card donggenchimode jeo ATM donga uchina re·angbo, card-ko bikotbo, skie mingna tangka okbo. Iakon minga direct selling. Biap ge·sao donge na·a dingtang dingtang district, dingtang dingtang state-niko, dingtang dingtang biapniko na·a mai dakana biap ge·sano donge neng·na nanggija na·a tangka paisako kamaina gita man·gen. Manede direct selling, iara ong·jok ge·sa distributor-ni through an·chingara nama chol, nama product-ko an·chingara convert ka·a, distribute ka·a. Manede an·chingara sokata dingtang dingtang biapona, dingtang dingtang district-ona, dingtang dingtang kona noksik jeonaba. Ian direct selling-ni miksongani. Uni gimin na·simang sakantina anga direct selling-ni gimin on·tisa talatna gita sikenga. Direct selling-ba gimikde apsan ong·ja. Gimikan dingtang dingtang system-o kamko ka·a. Jeko agangenchimode an·chingo direct selling Vestige donga, Glass Trading India Private Limited donga, aro Modicare donga, Amway donga, Efazon donga, dike mingnade dingtang dingtang, aro bang·a dingtang dingtang, jekai na·simang sakanti haida ma·sinaba donga mo, dingtang dingtang direct selling bilongen industry bang·a. Indiba bang·a mandede uija, badia direct selling-o, badia business-ko ka·genchimode, badia company-o ka·genchimode an·chingara an·tangni career-ko tarina gita man·gen. Na·simang sakantina on·tisa kan·dike uiatna gita sikenga nibo. Direct selling-ba ge·sa dingtangmancha project dongtaia, project-ara ong·jok jekai product dongja. Product donggija nang·ko direct uan connect ka·atgen. Mobile phone-o na·a joining ka·bo. A·bachengmiting somoiode haida tangka man·aba donga. 500 ong·bo, 1000 ong·bo, 2000 ong·bo, 3000 ong·bo, bang·eba man·ainaba donga. Indiba project system-de mo, iade guarantee dongja. Mai somoio bon·chipgen, mai somoiona bangkanggen. Mamung guarantee dongja. Maina project-sa, mamung product dongja. Mamung bostu dongja unode. Uni gimin, anga na·simang sakantina uiatenga, direct selling industry-o na·a an·tangni career-ko tarina skang ong·ode, je direct selling-on product donga, product donga, bostu donga, ua direct selling-osa an·tangni career-ko taribo. Jekai Vestige-oba product donga, ua direct selling nama. Glass Trading India Private Limited, ia product donga, uaba nama. Aro uni ja·man Efazon, Amway, ia dingtang dingtang direct selling, dal·dalgipa direct selling-rang donga. Aro uni kosako na·simang sakantina uiatenga, aganatenga. Direct selling industry-ara mai daka somoio a·bachenga aro bano a·bachenga? Direct selling industry skanggipa America, California-o a·bachenga 1940-o. Uandaken uni ja·man India-ona ra·baa 1995-o. Uni orto India-o 1995-o direct selling industry-ko ra·bagenchimode, indide India-o kam ka·a direct selling bilsi 25, 26 ong·engaha. Aro a·gilsak gimikko chanatgenchimode direct selling bilsi 100 gapna am·engaha. Na·simang sakanti skanggipa direct selling-o an·tangni career-ko tarina skang ong·ode, skanggipa direct selling future-ko name dake ma·sina gita joton ka·chimbo. Direct selling-o kamko ka·e na·a banoni banona an·tangko sokatna gita man·gen. Aro mai dake kamko ka·genchimode direct selling-ora an·chingara mangrakna gita man·gen. Aro saobara agantoka, Direct selling-ode team-ko tarie kamko ka·na gita nanga. Team-ko tarina gita nanga. Beben team-ko tarina gita nanga. A·gilsako dal·dala kam ka·gipa gimik, dal·dalgipa kam gimikan team baksa kamko ka·giparasa. Team work-sa, jekai police department uaba team donga, aro uni kosako footballer iarangba team donga, cricketer iarangba team donga, maide dongja, politician uaba team donga, je dal·dalgipa kam gimikan team work system-sa, jeko ingenchimode team baksa team tarie kam ka·giparasa. Apsan daken direct selling industry-oba na·a dal·gipa chu·gipa ong·na gita man·gen, indiba direct selling-o na·a team baksa kamko ka·genchim ong·osa na·a bilake na·a mikkangchi tangdona gita man·gen. Beben na·a team griba kamkode ka·na man·gen. Indiba team baksa kamko ka·genchimode nang·ni dal·a man·sokgijani, nang·ni chanchisokgijani, nang·ni niksokgijani, nang·ni ka·sokgijani kam gimikko na·a team baksa ka·genchimode altue na·a ua kamo na·a dal·na gita man·gen. Ian direct selling-ni team-ni power. Aro uandaken direct selling industry-o na·a an·tangko mangrakatna, na·a an·tangko rakatna gita maidake na·a an·tangko mangrakatna gita man·gen. Skanggipa na·a an·tangko direct selling-o mangrakatna skang ong·ode, indide direct selling-ni mingprakprak education-ko ra·na gita jotton ka·bo, knowledge-ko bariatna gita jotton ka·bo, direct selling industry-ni gimin name ma·sina jotton ka·bo. Team-ko tarie kamko ka·genchim ong·ode, team baksa kamko ka·genchim ong·ode, team-ko an·chingara maike handle ka·na gita nanga, team-ko an·chingara maike deal ka·na gita nanga, ua gimikko na·a skie ra·chengbo, skanggipa ma·sie ra·chengbo, uni ja·manosa na·a direct selling-o mangrake kamko ka·na gita man·gen. Aro uni kosako direct selling-ni future-ara maia? Na·simang sakantian anga kan·dike iakoba uiatenga. Direct selling-ni future-ara ian ong·jok, jeko ingenchimode, an·ching India-o sandigenchimode na·a ma·sina gita man·gen. An·ching India-o salsani bako bi·sa 50,000-rangni gita atchinga. Ia bi·sa 50,000 bi·sarang dal·rikriken aro salprakprako ia indake atchigenchimode chanchiate nibo, ia bi·sarang jensalo dal·gen, ia bi·sarangna kam nanggen. Badia government ia bi·sarangna kamko on·na gita man·chakgen, chanchiate nibo. Indiba re·baenggipa salo future-o ia gimikna kamko on·na man·chakgipa ge·sasa industry, uan direct selling industry. Direct selling industry America aro an·ching India-ko toatgenchim ong·ode an·ching India-ode bang·an bang·srangkuja. Indiba America-ode 85% direct selling-o business ka·giparasa. Jeko ingenchimode America-o ia indake daka, jeka oko bi·sa donggenchimode jadokni gisepon ua bi·sana an·tangni company-ni gita ID card tarie on·aia. Ua ID card-chi ua bi·sana an·tangni company-ni bostuko ra·e on·gen. Aro baditana bostu ra·e on·a, ugitan ua ID card-o tangka napa. Chanchiate nibo ua bi·sani chonmitingoni bostuko ra·enga, ua bi·sa jensalo dal·gen, college life ong·gen, pante sokgen, nomil sokgen, ua somoi bini ID card-o baita tangka ong·gen, napa baita tangka ong·gen, uchide tangkaba bata America-ode. Uni a·selosa America-ni chadamberangara bi·sarangara chonaoni bilongen powerful ong·a tangkao. Tangkao bilongen bilaka. Uni giminsa America man·icha ong·ode an·ching India-ba man·ichana nanggen ingipao ia direct selling industry-ko India-onaba ra·baa. Indiba kattade uasa saobarang ma·sigipa ka·enga, saobarang ma·sigijagipa direct selling industry-ko bodnam ka·enga, mitu mitak dakenga, na·simang nikenaba donga. Kattade uasa, jensalo ATM sokbaa, ua somoiba gimikde tangkako donna gita pa·jachim, kenachim, tangka ra·e katjokode, indiba da·oni chasongode gimikkon ATM card donggipararasajok. Skanggipa chang gas cylinder jensalo India-ona sokbaa, gimik manden gas-ko jakkalna kenachim. Indiba da·oni chasongode mai ong·jok, gimikni nokon mai daka gas donga. Chanchiate nibo train jensalo sokbaa, ua somoiba manderang kattokachim, gadujachim, drae drae train-o manderangko napata. Uandaken roram dilerang on·a, maiba ka·a free, suala bisongko, dingtang dingtang biapona bisongko saldruaterang mesoka bisongko maiba ka·a, drae mina. Jensalo train-ni profit-ko ma·sijok, namgniko ma·sijok, da·o nibo, na·song nikenaba donga, train-o chapilgija manderang gadujokenga. Iara maia? Aro uandaken skangni chasongode mai dakana government job-ko ka·eba katbapilgiparang dongachim. Haida na·a ma·sijagenchim ong·ode nang·ni mama ada dakgiparangchi sing·bo. Saobarang donga jen government job-ko wate mina katbapilgiparang, namnikjae mina. Ia indake ong·achim. Skangni chasongode government job-ba ia indake ong·achim, jeko ingenchim ong·ode manderangko drae draesa kamko ka·atachim. Indiba da·oni chasongo na·simang sakanti nikna gita man·enga, indita hajar lak manderang line-ko ka·enga government job-ko man·na gita. Maini gimin, maina government job-ni namgni profit-ko gimikan ma·siaha. Uan apsan daken direct selling industry-ba da·o gital. Uni a·selo bang·a manderang a·bachengo ma·sisokna man·jaenga. Ia indakani a·selsa bodnamko knaenga, ong·gija kattarangko aganarangko na·song nikengnaba donga. Aro ua ong·gija kattarangko na·a nikengchunga ong·ode gisiko cha·suani donga, kenani napaia, mai ong·gen, mai ong·jawa, company namjana, dike dakana. Nibo kattade uasa anga na·simang sakantina aganatenga. Saobarang donga jean company inode mo manderangko onai ka·na am·a, company-o kam ka·giparangkode onai ka·na am·a, uamang ong·ja. Indiba na·simang sakantina aganatenga. An·chingni ia ganenggipa T-shirt-ara maioni supply ka·baenga? An·chingni pring attam cha·enggipa merong samjakara maioni supply ka·baenga? An·chingni je nanga bosturangko jakkalengachimba mo, iarangara maioni supply ka·baenga? Maioni supply ka·baenga? Ia gimikan company-sa. Company dongjagenchunga ong·ode mamangan on·na gita man·jawachim. Uni gimin, ua company namjana, company-ko bodnam ka·a dakgiparangde iarangde gokarangsa, gokani kamsa, iarangde ma·sigijakgipa manderangsa agantokenga. Company namja ong·ja, indiba company-o kam ka·giparangsa saobarang ong·gija kamko ka·e company-ko bodnam man·atenga. Uni gimin na·simang sakantina anga iakon uiatgen, na·a direct selling industry-o an·tangni career-ko tarina sika ong·ode, aro an·tangni team-ko na·a maintain ka·engachim ong·ode, team-ko tarie kamko ka·engachim ong·ode, indide leadership-ni quality-ko na·a an·tangona ra·bana joton ka·bo. Maiko minga leader aro maiko minga pagipa? Direct selling industry jekai upline downline donga mo, iade ge·sa pagipani kam gitasa ong·aia, ma·gipani kam gitasa ong·aia. Na·a saksa upline ong·genchimode na·a chanchibo na·ade saksa pagipani kamkosa ka·enga. Uni gimin pagipani kamara maia, uko na·a skanggipa ma·sie ra·chengbo. Nang·ni team, jensalo na·a team bang·a ong·gen, nang·ni team-oni saobara nang·ko bodnam ka·e katgiparangba donggen, nang·ko cha·bokgipa, tolgipa nimina, nang·oni chel·anggiparangba donggen. Uarangna na·a tension ong·nabe. Maina iade a·bachengode ong·telaigen, iarangkode chagrongtelaigen. Aro je manden iarangko chagronga ua manderangsa, mai dakana direct selling-oba ong·bo, jeoba ong·bo, dal·na gita chu·na gita man·a. Ian dingtangmancha chu·sokani rama ine chanchiaibo. Saoba negative ong·e nang·oni chel·angengachim ong·odeba nang·ni company-oni chel·angengachim ong·ode ua mande negative-de ong·ja, ua mandede ma·siani komingasa. Uni gimin una ma·sianiko on·bo, knowledge-ko on·bo. Mai dake direct selling industry-o bodnam ong·a aro mai dake miku mitak dakanirang nakatbaa ma·sia. Ian dake ong·a, jekon genchimode bang·a manderang kamkode ka·a, indiba skill ra·na gong·ja, education ra·na gong·ja, knowledge ra·na gong·ja. Uni a·selo an·tangni team-na ong·a ramako mesokna changjajok, skina changjajok, uni a·selo a·mikrang ong·ata gipinrangko. Uni gimin, jerangan ma·sija, uarangde a·mikrang ong·ani a·selo bisongde mai dakana mitu mitak dakeba katengjok, ian dake ong·a. Uni gimin skanggipa, na·a bus-o, na·a dingtangmancha, na·a passenger-ko na·a bus-o salna skang ong·ode skanggipa na·a maiko dakna nanggen, na·a skanggipa gariko name expert ong·china nanggen, changchina gita nanggen. Uni ja·mansa na·a gipin passenger-rangko na·a bus-o gadoatemina na·a salna gita man·gen. Indiba na·a an·tang gari salna changkuja, na·a an·tang garini gimin name dake ma·sikuja, mai dake salna nanga, mai dake salna nangja, mamungkon ma·sija. Indide na·a gipin passenger-ko mai dake na·a salgen? Aro by chance-li na·a skatang salemina accident ong·genchimode sani dos ong·gen, nang·nian dos ong·gen, uan apsan daken. Upline downline-ni kamoba ian daken. Direct selling industry-oba ian daken. Uni gimin skanggipa an·tangko tik ka·bo. An·tangko tik ka·bo aro uni kosako direct selling industry smart-ni business-sa, je mande smart ong·a, kratcha·ja, golpona man·aia, skina man·aia, tikse ga·sue mesokaia an·tangko, ian dakgipa manderangsa direct selling industry-o tangdobatani iko pangnan gisik ra·bo. Aro uandake nang·ni kam ka·mitingo nang·ni team-rang saoba nang·ko gale katgenchimode, nang·oni wate katanggenchimode, chel·e katanggenchimode, mai dakana na·a duk ong·na a·bachenga, su ong·ja, angni team-de bon·engaha, angni team-de katangtokenjok gimikan, angade man·jajoka, chu·sokjajoka, ian dake chanchiaba mo, na·ade saksa pagipasa nibo. Dedrang gimabo gimajabo, dal·a katta ong·ja. Indiba pagipa donggenchim ong·ode, ma·gipa donggenchim ong·ode, bi·sakode changni changchiatna gita man·aigen. Uni gimin na·a saksa upline, na·a saksa pagipani kamko ka·enga, team gimaengachim ong·ode, nang·oni katangengachim ong·ode, inde team-ko taritaitaibo, create ka·taitaibo. Jeona kingking sokja, team-ko create ka·endoaibo. Nibo na·a ka·sin ka·sin banoni banoni sokangen. Haida na·a direct selling-o ta·rakesa na·a tangkako kamaina gita man·janaba donga. Indiba, for example, na·simang sakantina on·atenga, doctor kam ka·giparangko na·a niate nibo. Doctor kam ka·giparangba bilsi 5 bilsi 6-na bisong coach ra·a, training ra·a. Uni ja·man bilsi 5 bilsi 6-rang bisong training ra·ani ja·manosa bisong doctor-ni kamko name dake ka·e tangka paisa kamaina gita man·a. Ua apsan daken direct selling industry-ba ian daken. Skanggipa na·a an·tangni career-ko tarina nanggen, somai nanggen. Jensalo na·a gimikko perfect ong·aha, gimikko na·a tip-top ong·aha, indide na·a tangka kamaina gita aramse ga·sue man·gen. Aro uni kosako direct selling, saobarang donga jean kena, Company bon·chipjokode, company sichipjokode, ian dakeba chanchiaba mo. Company sichipgen, sichipjagen, iade company-ni product-kosa pangchakgen, company-ni bostusa pangchakgen. Company-ni bostu namgenchimode, product namgenchimode, company indide mamung saloba bon·chipjawa. Maina product namgenchimode manderang ra·aigen, sell ong·aigen, uandaken company growth ong·aigen. Aro uni kosako direct selling industry-de bostuchisan business ka·ja, product-chisan business ka·ja, mandechiba business ka·a. Ia a·gilsak bon·ja skalde mande mamung salo bon·jawa. Sigen, atchigen, sigen, atchigen. Uni orto ia business chasongni chasongna ong·en dongaigen. Aro uni kosako na·song business-o an·tangko growth ka·na ska ong·ode, business-o na·a dal·na ska ong·ode, indide business-ni attitude nang·o dongna gita nanggen ne, nibo. Na·a business ka·na ska ong·ode, na·a skanggipa an·tangko businessman gita nikjimangbo. Tangka dongbo dongjabo, indiba na·a an·tangko tangka donggipa gita mesokbo. Dal·a business dal·a tangkachi ong·ja, dal·a technique, dal·a chanchianichi, aro dal·a idea-chisa a·bachenga. Iako pangnan gisik ra·bo. Uni gimin kali iasan na·simang sakantina, indakpile bang·gita anga video-de uiatjaenga, na·simang sakantina, uni gimin jeko anga na·simangna on·tia kan·dike iano uiatachim, ka·tongo donbo. Ka·tongo donbo. Magnesia, Vestige, aro Glass Trading India Private Limited, aro FR Zone, Amway, ia gimik director-ko anga salute ka·a, aro bak donggenchimode bilake kamko ka·na joton ka·bo, aro mikkangchi tangdona gita joton ka·bo, education tikse ra·bo, aro sakgipinkoba ra·atbo, aro an·tangba chu·sokbo, aro gipinkoba chu·sokatbo. Mitela sakantiko.